tere , kallis kuulaja , minu nimi on Maigi Varusk . Ja mina olen Alla Vinitšenko . Ning sa kuulad raadiot Roosa Raadio . Haara kohvitass ja tule õpetajate tuppa . tänases saates räägime kooliminejatest , ühiskatsetest ja eksamite vajalikkusest . Kellele ja miks seda üldse kõike vaja on ? Nii et keera raadio valjemaks ja mõnusat kuulamist . aeg on käes , veebruarikuu , on hakata vaja mõtlema lõpuspurdile , Maigi . Lõpp , eksamid . Lõputu õudus või õudne lõpp ? Parem õudne lõpp kui lõputu õudus . jah , ma olen nõus . No erinevates astmetes , nii lapsevanemad peavad mõtlema lõpuspurdi peale kui õpilased ise , kui noh , kõik need astmed , millega meie ka nagu kokku puutume . absoluutselt , muide väga paljudest koolidest alates siis veebruari alguses saab , noh tähendab taotlusi sisse anda esimese klassi minejatele elukohajärgsesse kooli või siis vastavalt mingisugustele erisustele ja juba 15. märts teab esimese klassi mineja lapsevanem , kus koolis ta on , mis , ma ei tea , kas klassi ta juba teab , aga vähemalt kool on selleks ajaks märgitud , et lapsevanemad , kellel on kooliminejad , aeg on vaadata harnasse süsteemi , registreerida omal laps soovitud kohta siis või noh , elukoha järgsesse kohta . Mis siis on , kui sa ei tee seda , noh siis sul on ju mingi aeg ikka võimalus seda teha . Ja see kestab 9.-10. märtsini , aga eks pärast võetakse sinuga lihtsalt ühendust osakonnast kindlasti . Kuulge , et laps võib kooli . Ja seal on see , et kes on esimeseks oktoobriks 7-aastane , et need peavad ju kindlasti minema nagu see sügis . Okay. Seal on vanuse järgi ära määratletud . pead minema kindlasti . ja kui sa oled esimeseks oktoobriks 7. jah . aga ma ei saa edasi lükata . aga kui sa 3. oktoobril sünnipäeva tähistad , siis sa saad lisaaasta . Aga varem ? Varem saab ka , siis sa pead saama sellest lasteaiast , kas siis spetsialistilt , kes seal hindab , ma ei teagi täpselt , kas see võib olla õpetaja või on kohe mingi spetsiaalne isik , kes väljastab neid dokumente , mis näitab , et laps on küps , kooliküps , et hinnang selle lasteaia poolt siis , et ta on sotsiaalselt ja vaimselt valmis . Päris selline esimene , kuigi sellel lõpuspurdi nii-öelda etapil nagu laps ise nagu veel ei taju , et pigem lapsel on see rõõm , eks ole . aga kui me läheme selle järgmise lõpuspurdini . See 9 aasta pärast . jah , siis see oli ju siin väga aktuaalne , ma ei tea , mu Facebookis kihas , et mu endine klassivend jagas seda artiklit ja ma lugesin selle huvi pärast kommentaare ja see oli siis seoses lõpueksamitega 9. klassis , et põhikoolis siis . jah , põhikoolis , et need lahti siduda , ministeeriumi ettepanek siis , et see oleks lahti nii põhikooli lõpetamise kui riigieksamid , praegu nad on nagu seotud , kuigi koroonaga nüüd ju seoti kaks aastat ja vähemalt põhikoolis küll . Ja mulle meeldis see põhjendus , et võib-olla seal oli kuidagi valesti see formuleeritud ka , aga seal artiklis oli kirjas , et põhjendus , et lastel on palju stressi . Nii. Õpetajatel ka . nojah , et Ülle Matsin , minu endine õpetaja , tervitan Ülle Matsinit , minu endine õpetaja , hetkel siis ministeeriumis üldhariduspoliitika osakonna juhataja , kommenteeris seda ja seal oli päris palju mõnusaid selliseid mõtteid , mis panid panid kahtlema selles vajaduses ja selle väärtuses . No too mõni hea näide . Noh , näiteks selline näide , et oli seal toodud ka , et gümnaasiumi ühiskatseid tehakse ja nendel põhikooli lõpueksamitel pole nagu enam väärtust . Need tähendab , kui ühiskatseid tehakse , siis ei ole , on ju eksam veel kauge tulevik . Aga seda ühiskatset ei tehta ju ka igal pool selles suhtes , et ja noh , üks asi on see , et kui sa saadki kuhugi kooli sisse , noh , sa ei saa ju , saad sisse , oletame , väga heade tulemustega ja siis sa saad , ma ei tea , 2. jah , et mis see tegelikult näitab . Kuigi 2 sa ju kusjuures saada ei saa , sest sa pead uuesti tegema ja siis pead ikkagist nagu kuidagi positiivsel tulemusel aga saama. Seda põhikooli järeleksamit , seda ei saada enam mitte haridusministeerium , eks ju , vaid seda koostab juba kooliõpetajad . Jah , seda teeb kooliõpetaja , et noh , et
võib-olla seal siis vaadatakse täpselt sellele õpilasele nagu ja tema võimetele. Ma olen siin kohal nagu natuke, ma olen nõus selles suhtes, et kui see hinne ei mõjuta sinu edasisi õpinguid, siis miks peab sellest põhikooli lõpetamine sõltuma? Jah, teeme mingi küpsuseksam, saame teada su taset, aga kas siis kõik need 9 aastat, mis enne on tööd tehtud, tuginevad ainult 3 aine eksami peale või? 3 ainet tehakse, matemaatika, eesti keel ja 1 valikaine. Kas põhikooli lõpetamine peaks sõltuma ainult sellest 3 ainest? No ei peaks ju, me teame seda, et selles suhtes... Eriti kui veel on, et... Samas see ju võiks olla see kogemus eksamit teha, sellepärast, et... Ja see ei ole ainult see, et sa teed eksamit, ülikoolis sa ju teed, ma ei tea, mitte 12 eksamit ühe sessiga võib-olla on. Need on eriti edasi jõudnud. Ja, et, neli, viis eksamit on okei. Okay. No ühesõnaga, et sa saaksid selle kogemuse, kuidas sa üldse stressiga toime tuled ja palju... Aja planeerimine. Ja, aga tegelikult, mis mina olen näinud ja millest ma enne olen ka rääkinud ja kus ma tean, et me oleme ühel meelel, kui sa ütlesid, et juba hakkab see esimese klassi registreerimine. Ja. Samamoodi on ühiskatsed. Ühiskatsed Tartu linnas, pange valmis, 14. märts kuni 24. märts saate registreeruda. Nii, registreerid ennast sinna ära, siis sa teed need katsed ära, siis sa saad oma punktid, sa saad panna oma pingerea. Ja kuhu, nagu nendest koolidest, kuhu sa kandideerid 5 koolist, eks ju 3. Ja, et paned esimene valik, teine valik ja siis kutsutakse võib-olla nagu vestlusele. Aga see ise koosneb ju ka 3 osast. On eesti keel, matemaatika ja loodusained, aga seal sa valid ka. See sõltub, mis gümnaasiumi sinna suunda sa tahad minna. Seal keemia, füüsika ja need on veel bioloogia veel eraldi. Et 3. see pool on loodusained. Aga kus see võõrkeelt ei ole enam? Ma rääkisin 9. Võtsin kohe vahetud infot õpilastel, mida nemad teavad asjadest. Nemad muidugi teatasid veebruarikuus, see on paari kuu pärast alles. Mõtlesin, aeg lendab. Ja et võõrkeelt enam ei ole. Jah. Noh, siin on ka küsimus, et miks just need, eks ole, see on nagu ajalooliselt koolide traditsioonidest tulenev. Aga, Alla. Jah. Ma hakkasin uurima huvi pärast, et noh, et me oleme siin üsna Tartu keskseks jäänud oma juttudega. Et kuidas nagu mujal on, et ega ei väga ju... Noh, ma leidsin sulle ka ühe põneva fakti. Nii, oota. Tallinnas on väga huvitav. No seal oli mingi täiesti, noh, seal pidi nagu doktorikraadiga lugema seda teksti. Jah. Gustav Adolf, Inglise College, Real Kool ja 21. keskkool teevad ka katsed. Need on siis 4 kooli katsed. Ja. Ja siis on veel eraldi samad koolid on mingi süsteemis, kus on 3 kooli katsed. Ja hästi huvitav on see, et seal on e-testid, eelvoor. Mul on sõike tunne, et Eesti otsib superstaari. Eelvoor, seal on siis eesti keel, matemaatika, ingliskeel. Ja siis selgub, kas sa saad järgmisesse vooru. Aga selles suhtes, et tegemist on pealinnaga, seal on palju lapsi. Nii ongi. Ja ma saan aru. Ja siis on eesti keel, matemaatika, siis on füüsika ja siis prantsuse keel on seal ka osades vist. Jaa, ikka. No kui siis on vestlused aprillis ja siis on veel mingid praktilised tööd ja mingi, siis ma lugesin seda kõike, ma sõnud, poose moi. No, mille jaoks seda lõpu eksamit siis vajan, ta teeb ju nagu need eksamid. Just. See on ju eksamid, ta teeb põhimõtteliselt 1 eksamid ja kõige hullem oli see, mis oli hästi huvitav, et need kessid eesti keel mate oli 2 tundi ühiskatsetel Tartus. 2 tundi, siis on 15 minutit pausi ja siis on veel 60 mintsi. Ja juba 3 tundi annad lihtsalt. Keskendumine. Annad aju. Oota, see eesti keele eksam, riik eksam on 6 tundi. Ei, no ma ütlengi, et see on väga, väga pikk kontsentreeritud olekus olemine. See on ikka... Ei, no ma kujutan ette ja siis sa saad oma punktid ja siis sa saad vestluse ja siis sa saad oletama kuhugi sisse. Sa saad ju kinnituskirja enne ja lõpuks. Absoluutselt, sa oled gümnaasiumis sees enne, kui sa hakkad tegema põhikooli lõpueksamit. No siis ma saan täiesti ministeeriumist aru, nad maksavad kõik selle riigi eksami korraldamine. Ma ei tea, kas seal välisvaatajad on, ma praegu olen põhikooli. Põhikoolis ei ole. Ja. Kõik need asjad, kõik parandamised, kõik saatmine, nad maksavad ju täiesti tühja seda tegelikult. Aga nagu sa ise ütlesid, ta teab nagu oma taset, eks ju. Minul on isiklikult siin
oma ideed ja ettepanekud, eks ju, et kui nad ikkagi kooli lõpetamine peaks sõltuma nendest ainetest või noh, see, kui tahta panna selle sõltuma põhikooli nii, lõpetamist, nii. Siis nad peaksid toimuma jaanuarikuus või veebruaris. Riigieksamid. Sest, mitte riigieksamid, vaid põhikooli lõpueksamid. Aa, peaks, jah, siis, kui nendel peaks olema no, mingi mõju võim. Aga mis siis... me siis ülejäänud ajal seal lõpus teeme? No vat, see ongi see, see on ka riigieksamite koha peal ju see koht, et ah, kui vaata inglise keeles saab ka ju riigieksamid, saab juba Cambridge'i testiga näiteks sa saad juba ära teha, siis sa mõtled, oh, mis ma seal enam inglise keele tundides käin, vaata. Mm-hmm. Et see on siuke põnev koht. Ja. Aga mina saan sellest diskussioonist aru ja ma järjest rohkem, ma ei ole kunagi eksami vastane olnud, aga järjest rohkem ma saan aru, et nagu sa ise ka jõudsid siin järjest, et kasuta ju. No, ja selles sõltub sinu põhikooli lõpetamine. Ei, no kui sa... Kolmest ainest. No ikka teised ka, et kui sa seal oled näiteks ajaloos, aastin on kaks ja suvedus... Utoopiline idee. Põhikoolis tõmbame loosi, sharap. Saame teada, mis kolm eksamit me tegema peame ja saame ainult mingit protsente. Ja kui sa seda ministeerium tõi ka välja, et nad tahaks minna protsendisüsteemi peale põhikooli lõpus. Ja te ei oleks kogu aeg üks ja sama eksam. Aa, ja miks? Et sa vahetad. Palju põnevam. Ja jumal, sa tegidad stressi lastele. Sa tegidad stressi õpilastele. Aga tead, mis oli veel hästi võitav? Uurisin veel igasuguseid... Võrus on ainult matemaatika ingliskeel, seal ma ei näinud eesti keelt. Ja siis ma hakkasin suure hurraaga lugema veel teisi maakondi ja Pärnu ühes koolis. Ma lugesin etteütlus. Oo. Ja siis ma lugesin etteütlus, mõtlesin, vau, see on ikka väga selline innovatiivne. Ja siis ma lugesin uuesti, vaatasin, ei, see on viiendasse klassi saab. aga peaks proovima. Etteütlus, et saada gümnaasiumisse või? Ja ma tahaks, ma isegi prooviks kirjutada. Mina ei oleks gümnaasiumisse saanud. Kus juures Maiki, mina uurisin ka Haridusministeeriumi kodulehtes, sai kujut ette 9. veebruaril toimub Tallinna Saksa gümnaasiumi matemaatika eksam saksa keeles. Oh my god, no, mis musta hingein? No vot, juba tead järgmine nädal. Ah, okei. Nii, et ma tean juba ühte lendu, kes väriseb. Okei, no nad ei värise matemaatika pärast, vaid nad värisevad selle saksa keele pärast. Võibolla. Ma tahan siin kohal veel kord öelda seda, et see uus nii-öelda diskussioon, mis üles tuli, et see on nagu käinud lainetena enne ka. Ja on. Ja see põhikooli lõpetamine on selline väga delikaatne teema, sest põhiharidus on ju noh, kohustuslik. Ja mu sõbra seal Facebooki seinal keegi ka kirjutas, et, noh, et mida me jurame siin ja jaurame, et anname selle paperi ära lihtsalt talle kätte. Ta käis koolis. Mm-hmm. Sa ei pea tõestama midagi, sa käisid koolis, sul on põhiharidus. Mis sina sellest ideest arvad? Et igaüks saab. Et sa saad selle paperi, sa käisid koolis. Ja kui ta saab tõendada näiteks, et ta on tõesti 85% kogu ajast kohal käinud. Reaalselt üks kõikast siis seal teisel pool miiti või suumi või klassiruumis, et ta vaat ja kes jälle hakkab seda järge pidama, no kes need ikka need fantastilised klassijuhatajad, kes pärast annavad aruandeid, et see on siuke ideel on jumet, aga vaat see teostus on siin, ma ei tea mitu tasandit, see nõuaks, et ega oleme ausad, põhikoolis lõpus, no veetakse läbi ju. No, kindlasti võetakse. Aga ma ei mõista seda hukka. Ei, aga ma nägin isegi kõrvalt enda kooli ajal, kui ma olin õpilane. Ja. Mõni läkski põhikooli lõpueksamile juba teades, et ta ei saa läbi ja ta panustas selle peale, et pärast oma õps teeb ja ta teeb selle ära ja saab ikka oma uhke kleidi või ülikonnas ja laktusel selga panna. Ja. Aga mina mäletan ise, kuidas ma gümnaasiumisse... Aha, olime gümnaasiumisse. Kohe, aga ma mäletan seda hetke, et mina pidin näitama tunnistust. Mäletan meile siuke komissioni. Et kümnendasse ja, saada. Kümnendasse. Ja, väga hea. Kümnendasse. Et pidime niimoodi komissioni ees seisma, siis sul oli see oma tunnistus ja siis sul oli, vaadati su matemaatika, lõpueksamit vaadati, nagu seda 9. lõpueksamit ja eesti keelt vist ka. Ja vaadati siis indeid ja kuna mina käisin Toru koolis, ehk siis sellises, kus ja, läks... Täistsüklikoolis. Täistsüklikoolis, siis...
siis no ma olin nagu tuttav ja ikka vaatati tunnistust vä? Muidugi. Nii peen, sest minul oli sama süsteem, eks ju, täissükli kool. Mina olin gümnaasiumis juba keskmise hindaga sees. 4,5 pidi olema. Meil oli suht, meil oli matemaatika, füüsika, eriklass, kus oli vist konkurentsi natukene. Mina sain oma gümnaasiumi õpingud jätkata oma põhikooli keskmise hindaga. Ja meil, noh, põhimõtteliselt vaadati ka tunnistust, jah, et küsiti seal, et, noh, et miks sul siin ingliskeel kolmandal veerandil neli oli ja siis sa pidid, ma ei tea, vaatame lakke. Ma ületan, ma siis saan aru, et kõik üle olid maigi viiad või? ei olnud. No peaaegu, no. Ei, mina olen ikka õppinal, kellel on kolmed ka on tunnistusel. Ma ei ole uhke selle üle, aga mul on mõni asi tulnud lihtsamalt, mõni on kergemalt. Mul on elus olnud 1-3. 1-3 on olnud mul. Tunnistusel? Jah, üks periood elus. See oli vist... Ja sa mäletad seda. 11. või 12. Ma tahan selle välja rääkida endast, see on mu sees on. Ja räägi ära. See oli 11. või 12. ma ei mäleta, matemaatika. Ossa. Ja mul oli kahe vaheline ja õpetaja pani mulle kolme. Ja mul oli kolme ja nelja vahel ja ma mäletan, see mingi võrrandite veerand. Mingi... Maigi, kas sa lõpetasid gümnaasiumi medaliga? Ei, ma ei medalist sellepärast ilma. Sellepärast on ja. Või no, ai. Kas siis sellepärast? Ei, tegelikult ei jäänud sellepärast. Ma ei jäänud sellepärast ilma, aga ma jäin medalist ilma ja... Või no, ma ei jäänud. Okei, lasta jääb. Aga medalitega seoses. Ja. Muide, miks ma tahsin medaliga lõpetada ja paljud tahavad seda medaliga lõpetada gümnaasiumit tulema? Gümnaasiumist edasi. Järgmine väestapost. Saad punkte. Lisapunkte, kui sa kandideerid. Kolm. Õpedaga on kolm ja ma ei tea palju kuulaga. Ma arvan viis äkki siis või? Võib-olla ka kindla peale minek oleneb reaalast. Jah. Et mida, me oleme sellest nagu rääkinud ka, mida sa arvad... Nendest siis eksamitest lõpuspurdist seal gümnaasiumi lõpus. 12. Lõpu eksamid. Küpsuseksamid või? Kuidas neid kutsutakse? Küpsuseksamid, jah. Küpsuseksamid. Olid vist, jah. Et, selles suhtes hea. Mina arvan, et on hea. Ja mina mäletan ka, kui sa juba ülikooli astud, vaata, sõltub ülikoolest erialast ka, aga nemad vaatavad. Vaat nemad juba vaatavad sinu riigieksami tulemusi ja arvestavad seda teatud ulatuses, mitte võib-olla 100%-liselt ja seal kindlasti boonuspunktid tulevad ka üleriigiliste olümpiaadide lõppvooru saamisest, medalid nagu sa juba välja tõid, aga kõrgkoolid vaatavad riigieksami tulemust. Siis on see ju nagu aus. Ja siis on nagu mõtekas. Jaa. Kas sa mäletad oma ajast, kuidas sa... õppisid näiteks või ettevalmistusid? Riigieksamiks. Ja see lõpuspurt, milline sul oli? Sõltus ainest. No, sul tuli aga... sõike meelas naeratus praegu räägi. Ma seda, minu ajal eesti keele eksam oli kirjand. Yeah. See, ja mina suhtusin sellesse nii, et üks päev enne seda kirjandi kirjutamist mina läksin hoopis sõpradega Tallinnasse hoopis oma meelt lahutama ja ma mäletan, mu ema edistas mulle oli nagu mis mõttes, miks sa Tallinnas oled, et sul on homme eksam, et miks sa ei õppimus ja mis ma enam 24 tundi enam ette õppin, et mul on ainult 24 tundi jäänud, et selle ajaga ma nii enam midagi ei õppi. Ja kirjandiks sa ei saagi õppida tegelikult. Sa teed seda 3 aastat. Ja, eesti keele kirjanduse tunnis. Ja. Just nimelt, sa loed, sa analüüsid, ma ei tea, sa paned kuskile mingi märkmeid, paned sitaate kirja, mis sind kõnetavad. Ma ei tea, no mind on alati huvitanud ühiskonnas toimus, eks ju, uudised, poliitika ajalugu, et see, mind ei pidanud keegi kunagi sundima uudiseid lugema või vaatama, ma tegin seda isenesest. Teised olid lihtsalt, noh, need olid minu ained, ühiskonnaõpetus, ajalugu, kunstiajalugu, noh, tead küll, noh. Minu küsimus on see, et sa valisid need vastavalt sellele, mis siit huvitab, on ja? Noh, nagu sa ütlesid. Jah, et oleks natuke lihtsam ka. Jah, lihtsam ka. Nüüd mina valisin ka vastavalt sellele, esiteks ma käisin matemaatika, füüsika süvas, siis ma mõtlesin, okei, kui ma siit süvas juba olen, et noh, ma valin siis need ained ka, et mida ma siin muidu 3 aastat nühkisin, on ja. Muidugi. Ja siis muidugi saksa keeleks ole. Ja noh, eesti keel oli ju kohustuslik ja. Selle ajal, oligi vist ainult, ja võõrkeel ja see on ju. Ja. Aga nüüd ma olen mõelnud hästi palju selle lõpuspurdi peale ja ma olen sest rääkinud ka, et kui ma oleks teadnud algusest peale, et ma pean tegema mingi aine,
Ja siis ma ei oleks üldse nautinud, ma mõtlen seda õppeprotsessi niimoodi, nagu ma seda tegin või, või mul oleks palju rohkem mingites ainetes pinget olnud. Ja. No, eesti keelt ma teadsin, eks ole. No, inglis keelt ma teadsin, et ma arvatavasti seda ei tee, sest mul tuli ka raskelt. Ja kui ma oleks nüüd teadnud, et ma pean inglis keeles eksami tegema. Juba nii, kümnendasse ja, minnes. Ütlem nii, et ma oleks olnud võibolla... Nautinud vähem teisi asju. Aga praegu ei ole ta öeldud ka päris inglise keel. Võõrkeel. Võõrkeel, jah. Ma toon lihtsalt näite, et kui sa teaksid, kui sa oleks algust peale teanud, et sa pead tegema matemaatikat. Laia matemaatikat. Noh, mis... noh, mida sa teeksid? Noh, selles suhtes on nagu natukene see... See nagu tekitab selles, see paneb selle fooni nagu kohe paik, et mulle meeldis, ma mäletan seda tunnet, kui ma sain 12. Klassis nagu mõelda, aha, mis eksamid ma teen või milles ma ennast nagu hästi tunnen, et ma ei hakka ju valima seda ainet. Mina hakkasin ka vaatama, kuhu ma tahan minna. No ma vist et väga mis... selle ajal ei vaadanud. Aga siis oli ka väga palju lävendipõhine, see on veel oma ette üks mineviku asi. Jaa, see on mineviku asi, jaa. Aga ikkagi ma valisin sellest lähtuvalt, mida ma tundsin ja noh, nagu sa ütlesid, et mis oleks kergem võibolla, mis nagu hajutaks seda koormust. Ja, ja, ja. Just siis see lõpp on väga intensiivne. On. Ma mäletan ise, et ma õppisin. Ja... Kas akadeemilist testi ka tegid? Mina tegin. No. Vanemuise auditooriumis istusin ja tegin ja ragistasin. Aga no sealt see sisse saamine ei tulnud, aga läksin küll selle peale, et vaat saan sealt selle punkti arvu. Seal oli ja... mingi 80 ja, punkti vaja siis on saada. Kõik uksed avatud. Aga nüüd ma uurisin natuke, et sisseastumistingimise osadel on ka seal natuke... No, et teatud instituutidesse või osakondadesse sa saad, kui on vähem ka. Aga võibolla räägimegi sellest, et mida on vaja et ja kas ja millised eksamid üldse, kui me rääksime põhikoolis sellest, et noh, tegelikult see põhikooli lõpu... Et sa oled gümnaasiumis enne sees, kui sul on lõputunnistus ja, et käes. Siis ülikooli päris nii ei saa. Et mina vaatsin, see akadeemiline test oli arsti saamiseks. Ta annab siis 30%. Siis on eesti keel, siis on kombineeritud keemia või füüsika, kombineeritud keemia ja füüsika ja siis on interviu, et see interviu on see 10%, mis on hästi huvitav, mis vist bioloogiaõpetajatele ei meeldi on see, et arsti saamiseks on keemia ja füüsika, mitte bioloogia. Noh, minu loogika ütleks ka, et bioloogia. Ma täna rääksin muidu ühe kolleegiga, kelle laps on esimesel kursusel arstis. Ma ütlesin, kuidas ta sisse sai. Ta ütles, et medaali ja olümpiaadi tulemustega. Ma ütlesin, et nii läkski nagu sup isegi vestust. Ta ütlesin, jah. Ja, see on see eritingimus. Eritingimused ka, see on väga vahva. Et päris palju asju arstis. Nüüd ma siis vaatsin huvi pärast enda seda... Saksa keele filoloogiat. Saksa keelt ja kirjanduste. See oli väga huvitav, et eesti keel eksam on seal. Ja, kui palju arvestatakse? Või? Eesti keel eksam on 25% ja siis on eriala katse. Ehk siis põhimõtteliselt saksa keele katse. Ehk siis saksa keele eksamit oli vanasti eksamit vaja. Selleks, et saada saksa keelt õppima, oli saksa keele riigi eksamit. Okay. Mina tegin selle. Nüüd on see siis see, et nad ju peavad kuidagi, noh, nad ei saa ju eesti, kui saksa keelt lähed õppima, oh, näidake, mis teil matemaatika inne on. Ja, ei ole nii. Tal on vaja ikkagist eriala katset ja eriala katse on siis 75%. Oo, väga kõrge. Et niimoodi, et kuidas ajalooga on? Ajalooga mina uurisin, väga huvitav on kardinaalselt muutunud, aga siis keskharidus tõendav dokument peab olema ja eesti keele eksam, riigi eksam siis selle tulemus ja siis tuleb see erialakatse. Erialakatsest mina kodulehel välja ei lugend, aga leidsin esmakursuslase arheoloogi, kellega vestelda, kes käis sellel vestlusel. Ja see ongi siuke, tema ütles, et temal oli nii, et 3-4 liikmeline õppejõudude komisjon oli, tal vastas ja oli vestlus. Nii. Et tema, kuna ta oli eelnevalt noh, arheoloogilistel väljakaevistel käinud, seal ei olnud ühtegi arheoloogitel vastaspool siis komissionis, siis nad küsisid, mis kogemustel on, kus ta on käinud, et nad leidsid kohe ühise keele. Tema käest ei küsitud fakte, mingisuguseid teadmisi, aga ta on kuulnud teistel kursusekaaslastel, et kellegi käest küsiti mingit konkreetsed sajandeid, kui midagi toimus, mis raamatuid on viimati nagu ajaloolisi luotud või mis ajaloo nagu kirjutisega seotud inimesi Eestist nad teavad. Ikkagi silmaringi. No ikka, mina mõtlen praegu, et kas ma 12, no oleks vist
ikka hakkama saanud, aga minul seda ei olnud. Võib-olla kahjuks. Ja siis eriala katse on 60% sajast võetakse arvesse ja eesti keele riigi eksam 40. No ikkagist on vaja seda riigi eksamit. Ja. Matemaatikat nemad ei arvesta. Ja siis muidugi eri tingimused, eks ju, ja akadeemiline test peab olema vähemalt 65 punkti siis. Olgu. Kui 80 saad, on sult kõik ülikool, kui ma aru saan. Ja siis teine põnev eriala, mis mind huvitas, ma uurisin, on õigus. Nii et kui sa ma pakun. Ja. Ma pakun, võib või? Jaa, palun. Õigusesse on vaja eesti keelt. Ja. Nii, ja ma arvan, et isegi matemaatikat. Jah, absoluutselt. On või? Keskharidus, eesti keel 50% ja matemaatika vahet ei ole kas kitsas või lai ka 50%. Okay. Väga erialatest mingit katset ei ole, vestlus siin ei ole ja akadeemilise testiga on see, et saab ka sisse ja kohe sees olet, kus on selle punktid 85 tulevad sealt ja miinimum, kõikidel on miinimum ka. Et üldse kuskile sisse saada, no seal on 60 pluss, ja. Eks ju. Ja. Aga nemad, aga õigusteaduskonnas pakasse, nad loevad ka lisapunkte, kus on õigusalused, mitte juristidele seal läbitud. Seda saab teha gümnaasiumis minu teada valik ainetena. Just teaduskooli kaudu. Et need see on, lähevad kui tark ka peab olema üks noor inimene, ta, tähendab, teada kõike ja, seda. Ja, et ta peab õigel ajal teadma, mõtlevad, kui sul lisapunkte annavad õigusalused, mitte juristile, ega sa neid aprillis enam ei võta, aprillis on sul 12 klass tunnid läbi, et sa pead juba teadma seda hiljemalt 11 klass, kui mitte varem juba, jah, et kuhu, mida võtta, kui palju, ja siis no muidugi need eriti, noh, villumud ja need, kellel on ikka siht silmes, vaata, tema tahab sinna saada, ja, et see majandus või juura on tema teema, siis tema alustabki juba kohe kõik võimalike riiklike olümpiaadidega. Et saada lõppvoorudesse, sest need ka annavad sulle kõvasti eeliseid teiste konkurentidega. Issand, ühesõnaga terve interneti peab läbi lugema enne, kui hakkad üldse kuhugi kandideerima. Ja päris suur surve. Kujutad, et sa oled 18-19 ja sa teed selliseid valikuid. Me tegime ka selliseid valikuid alla. Ja mina mõtlesin, ja ma alatan nii hästi, et ma mõtlesin, et miks, ma ei tea. Ma mäletan, ma tegin selle valiku ja siis ma mõtlesin, ma proovisin muudesse kohtadesse ka ja sain sisse ja ei läinud ja ikka kõik uksed on ju valla. No mina võtsin plaan B, plaan A, ma ei saan sisse ja siis ma mõtlesingi nagu, mis mõttes, siis ma läksin kogu aeg selle peale välja, et ma saan, aga kõrvale eriala sain ja ei kahetsa mitte midagi. Nii et lõpuspurt. Tähelepanu, valmis olla. Start!